Ecce sunt equi. Quot equi sunt? Unus equus aut duo equi? Duo equi. Qui color? Hic equus niger est. Hic equus albus est. Et quid faciunt equi? Equi raedam trahunt. Ecce raeda. Equi trahunt raedam. Vale, equi.